Mes chers compatriotes, la Polynésie, c'est désormais 10 000 d'entre nous qui ont retrouvé le chemin de l'emploi depuis 3 ans et 12 500 qui ont pu bénéficier de stages d'insertion. Nous avons redonné du pouvoir d'achat aux Polynésiens en baissant le prix de l'électricité, de l'essence, des médicaments, des vêtements et des deux roues. En 3 ans, ce sont 2000 logements qui ont été aidés, 1800 projets de rénovation et 150 logements destinés à nos étudiants. La création de 2250 entreprises démontre bien que notre économie a retrouvé la voie de la croissance économique. Parce que nous investissons pour notre jeunesse, ce sont près de 8 milliards de francs qui ont été consacrés à la rénovation de nos établissements scolaires et des internats. De nouveaux dispositifs viennent booster l'économie bleue et l'agriculture. Et pourtant, nous ne sommes qu'à mi-chemin de ce que nous pouvons réaliser ensemble. Alors, continuons ensemble pour une Polynésie forte et solidaire. L'Internet, c'est la solution pour pallier l'obstacle géographique avec le développement du numérique dans l'éducation, la télémédecine et l'e-administration. J'habite aux Tuamotu. J'ai toujours du mal à me connecter correctement à Internet. Quand pourrons-nous avoir le même débit qu'à Tahiti ? Le câble Natitua sera mis en place cette année et sera opérationnel l'année prochaine. Il permettra de fournir de la connectivité à haut débit en reliant Tahiti aux îles principales des Tuamotu et des Marquises. Le président Édouard Fritch a tenu absolument à réduire cette fracture numérique avec les archipels éloignés, quoi qu'il en coûte, soit près de 12 milliards. J'habite dans les îles et je dois souvent descendre à Tahiti pour différentes démarches et ça me coûte très cher. Qu'avez-vous prévu pour nous faciliter la vie ? Aujourd'hui, un centre administratif accueillant les services déconcentrés du pays est implanté dans chaque archipel. L'objectif principal, rapprocher l'administration des habitants des îles, répondre à leurs demandes, les informer et les accompagner dans toutes leurs démarches administratives, mais aussi dans le montage de leurs dossiers pour obtenir des aides du pays. Ça te facilitera la vie et avec le développement de la e-administration, tu feras des économies puisque tu pourras faire quasiment toutes tes démarches depuis ton île. ʻIa orana, je suis étudiant à l'université de Polynésie française et j'aimerais pouvoir retourner dans mon île pour y créer ma propre activité. Mais je m'interroge sur les perspectives de développement de mon archipel ainsi que les possibilités de création d'emplois. Vous êtes nombreux à exprimer ce besoin. Vous êtes l'avenir de notre fenua au même titre qu'un jeune de Tahiti. Le désenclavement des archipels, c'est un enjeu majeur des prochaines années que nous continuons à intégrer dans nos projets. C'est pour cela que nous préparons une loi pour l'égalité de développement des archipels par rapport aux îles du Vent. Tu ne précises pas l'activité que tu envisages, mais tu le sais, la richesse de notre pays réside dans nos archipels. Le Tapura en fait une priorité qui sera suivie comme un véritable cap sur 5 ans, avec des actions cohérentes et des réalisations aussi bien techniques que financières. Tu peux réaliser tes projets dans les îles. N'hésite pas. E hoa here mā, ʻia orana. I roto noa i te ārea e toru matahiti, 10,000 ʻoutou rahiraʻa tei ō roto i te ao o te ʻohipa. E 12,500 tei fānaʻo i te tau haʻapaʻariraʻa nō te ō i roto i te ao o te ʻohipa. ʻUa maraʻa te faito oraraʻa o te nūnaʻa, nā roto ia i te faʻatoparaʻahia te hoʻo o te uira, te hoʻo o te mōrī, tō te rāʻau, e te vai atu ra. E 2,000 nohoraʻa i ʻōperehia, 1,800 fare i tātāʻihia, 150 nohoraʻa piahi tei patuhia nei. E 2,250 taiete ʻāpī i haʻamauhia tāpaʻo nō te maraʻa faʻahouraʻa a te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua. I te mea ē, tē tiʻaturi nei tātou i tā tātou feiā ʻāpī. I faʻaʻohipa tātou, i faʻaʻohipahia ē, e 8 miria nō te tātāʻiraʻa i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau pūhaparaʻa, te mau vāhi pūhaparaʻa nō rātou. ʻAita e moʻehia i te paepae, i te pae nō te ʻimiraʻa faufaʻa, nō te faufaʻa moana ānei, e ʻaore rā nō te ʻohipa faʻaʻapu. Noa atu te reira, tei te ʻāfaraʻa noa tātou o te ʻēʻa o te mau ʻohipa o tā tātou ʻāmui e tūtava nō tō tātou nei fenua. Nō reira, hoa here mā, ʻa ʻati anaʻe mai, ʻo tātou ʻāmui aʻe nō te haere i mua. ʻIa orana, e māuruuru maitaʻi. Te rāveʻa natirara, tē ananahi ia. ʻUa riro te rapaʻauraʻa taʻata maʻi mā te faʻaʻohipa i te rāveʻa natirara, ei rāveʻa atoʻa nō te ʻāraʻiraʻa i te fifi o te ʻereraʻa i te taote i roto i te mau motu. E faʻaʻohipa-atoʻa-hia rā te natirara i roto i te haʻapiʻiraʻa, e te tahi atu mau tuhaʻa ʻohiparaʻa. Tē faʻaea nei au e Tuamotu. Tē vai nei te hōʻē taupupū i niʻa i te tahua nā Rara. Āfea mātou e fānaʻo ai te pūairaʻa nō te tahua nātiraʻa mai tō Tahiti? E tāmauhia te niuniu Natitua i teie matahiti. E fānaʻo ia 10 mau motu, nō Tuamotu mā e nō Matuita mā, i te rāveʻa natirara vitiviti mau, nā roto i te nātiraʻa atu ia Tahiti. E tautouraʻa teie nā tō tātou peretiteni ʻo Édouard Fritch. Te faʻaitiraʻa i teie ārea rahi e vai ra i roto i te rāveʻa natirara i Tahiti, e i te mau motu, noa atu te moni rahi i tuʻuhia i roto i teie ʻohipa. 12 mīria farāni. Tē noho nei au i te mau motu. Mea pinepine au i te haere mai i te fenua Tahiti nō te tahi mau ʻohipa huru gau. E tē ʻite nei mātou i te mau haʻamauʻaraʻa rahi. Tā mātou aniraʻa i te tāpura, e aha te mau rāveʻa nehenehe e faʻaʻōhie i tō mātou mau tere. I teie mahana, ʻua haʻamauhia te tahi pū raveraʻa ʻohipa a te hau fenua i roto i te mau taʻamotu tātaʻitahi. Te fā mātāmua, te faʻafaʻatataraʻa i te pū raveraʻa ʻohipa a te hau e te huiraʻatira o te mau motu. Te pāhonoraʻa i tā rātou mau aniraʻa, te haʻamāramaramaraʻa, e te ʻāpeʻeraʻa i te taʻata i roto i te hāmaniraʻa parau, e tae roa atu i te faʻaʻīraʻa i te mau parau aniraʻa i te mau tauturu a te hau. E faʻaʻōhie teie ʻohipa i te oraraʻa, e nā roto i te maraʻaraʻa mai te tumu parau o te hāmaniraʻa parau mai te rāveʻa natirara, e māmā mai ia te hopoiʻa, inaha, faʻatata te taʻatoʻaraʻa o te mau parau, e nehenehe noa e ani mai, mai te fare noa mai. Kaʻohanui, nō te fenua ʻEnana au. E noho nei au i ʻō nei i Tahiti nō tōʻu tauhana hāmani. I teie nei ā, e maʻimaʻi nei au e hua i tōʻu fenua, nō te haʻatupu atu i tōʻu ʻōpuaʻia. I teie nei ā, e uiui nei au, e heʻe ānei tōʻu fenua i mua. Mea nui ʻoutou poʻihō, e kōhoʻa nei e haʻamau tā ʻoutou tau ʻōpuaʻia nō te hana. ʻO ʻoutou te ʻiʻoʻia aʻe o tō tātou fenua. Iā ʻoe e te poʻihō, ʻia vivini maitaʻi iā ʻoutou. Nā teie nei tau pū hana a te hau fenua e pātōtō iā ʻoutou i ʻoto tā ʻoutou tau hana e ʻōpua nei. Mā ʻoutou te rāveʻa ʻoʻou iʻa, ʻāpuʻu manihiʻi, faʻaʻapu, ʻava ika, tō tahi atu ā. E maitaʻi iā ʻoe, ʻia kānea tā ʻoe haʻatupu ake, moʻi e kōmoʻi, ʻa oho te ʻiʻi.